Ministériu Edukasaun simu ona autorizasaun husi Komisaun Funsaun Públiku hodi halo prosesu pagamentu ba profesores kontratadu ne'ebé antes ne'e asina ona kontratu iha governu anteriór. Autorizasaun husi Komisaun Funsaun Públika, iha ona autorizasaun atu halo sira-nia pagamentu, agora prosesu halo pagamentu ona fulan Agostu. Fulan Agostu ne'e. Karik pagamentu hotu sei kontinua? Pagamentu hotu ami sei halo be, atu implementa ne'e ami sei haree lai husi tiau ne'ebé ami sei halo. Kona-ba atu implementa dekretu-lei nomor 31. Sei halo tiau ne'e depois maka halo tiha. Entaun garante katak fulan Agostu sira-ne'e sei halo pagamentu. Imi garante ka? Ami garante katak iha ona autorizasaun husi Komisaun Funsaun Públika, entaun ami garante katak iha fulan Agostu ne'e sei halo pagamentu. Sei halo pagamentu. Ba na'in hira karik profesór ne'e? Não, ba kuaze 1499 nian, tanba sira-ne'e hetan hotu kontratu dala ida de'it, kontratu. Ne'e fulan hira nian karik pagamentu? Ne'e fulan, husi autorizasaun husi Komisaun Funsaun Públika to'o fulan ne'e. Fulan ne'e.